Ngaran pian Sugih, tinggal Jokowi jar kawan pian. Hah? Ujar Jokowi, ibu kota pindah ke Kalimantan Timur. Tapi sekarang dipindah lagi ibu kota negara, pindah ke Kandangan. Alhamdulillah, ini di Kandangan ibu kota negara. Lain negara, nagara. Ya Allah, kada tahu nagara pian. Nagara nang kawa bajual anak kah? Anaknya dijual nagara ini, anak itik, anak waluh, anak sumangka dijualinya. Alhamdulillah. Ya Allah, ya Rasulullah. Rame kita, jangan bersedih-sedih. Apa rame? Di bulan Rabiul Awal ini jangan banyak bersedih, banyaki bersalawat, banyaki berinfak, banyaki bersedekah untuk memperingati Maulid Nabi Muhammad. Bahkan berkata Sayyidina Abu Bakar, barang siapa menyumbangkan 1 dirham untuk memperingati Maulid Nabi Muhammad, maka beserta aku di dalam surga. Ini buktinya. Apa bukti yang lain? Di zaman Al-Imam Syekh Abdul Rahman Ad-Dibai, di situ diceritakan orang yang memperingati Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di zaman Syekh Abdul Rahman Ad-Dibai ada seorang ibu-ibu mempunyai anak halus, umurnya 8 tahun. Ketika itu anak ini setiap hari manggaduh ibu karena ibunya garing, mamanya ini garing, tambah garing, tambah garing. Akhirnya mamanya tadi bawasiat kepada anaknya, "Wahai anakku, bila aku mati, ingatakan lah, di lamari itu cari ada warisan kutinggalakan hagan ikam. Kada banyak, sedikit, nang penting ada warisan nang kutinggalkan hagan ikam pina manyambung hidup bila mama mati, nak." Ketika mamanya meninggal dunia, anak tersebut pulang ke rumah. Kalapahan karena mangurus jenazah ibunya, manguburakan, kalapahan di rumah, pada barabah kaingatan pasan kuitan, ujar kuitan, "Nak, bila amama mati, carii di lamari ada warisan kutinggalakan hagan ikam." Dicari warisan di lamari tersebut, akhirnya terdapat satu bingkul uang berjumlah 1 dirham. 1 dirham ini kalau kita rupiahkan ke Indonesia, 1 gram perak berjumlah 3.500 rupiah. Ini warisan ibunya ditinggalkan untuk dia menyambung hidup. Ketika dapat 1 dirham, dia buat dalam sakunya. Dia berbaring tertidur. Nah, dalam tertidur itu Allah memimpikan dia. Dia melihat satu istana di dalam surga. Surga tersebut tidak boleh dimasuki terkecuali orang yang bisa menggunakan hartanya untuk memperingati Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kakanak tadi mimpi ada surga bagus. Ketika kakanak tersebut handak memasuki surga, bertariak malaikat, "Hai kakanak, jangan wani-wani ikam masuk." Ujar kakanak, "Wahai malaikat, ini surga untuk siapa? Ini surga Allah ciptakan buat siapa?" Kata malaikat, "Hai kakanak, ini surga bagi umat Nabi Muhammad yang menyumbangkan hartanya untuk memperingati Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam." Ketika bangun dalam tidurnya anak tersebut, dia lihat di kantungnya ada duit sabuting, 1 dirham. Bacari, bukah ka sana kamari kakanak ni mancari di mana ada orang memperingati Maulid. Tulak ka Palangka kadada, Pakalambun kadada, di Sampit ada. Di rumah Haji Sugianur. Ditukarakannya aqua sedus ji umpat manyumbang ja nah, misalnya. Duit nang 1 dirham tadi disumbangkan oleh anaknya untuk memperingati Maulid Nabi Muhammad. Setelah itu ditukarakannya duit tersebut ka wadai macam-macam, ada dudul, cingkaruk, tapai, macam-macam. Dibacaakan Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dibacakan Simmatud Durar, dibacakan Berjanji misalnya, dibacakan Maulid Ad-Dibai, Diyaul Lami, Burdah, macam-macam. Ketika itu wadai pun dimakan sabarataan, nasi dimakan, bulik ka rumah taguring pulang kakanak tadi. Ketika dalam mimpi nang kadua tadi, dia dipersilahkan masuk ke dalam surga yang dilarang oleh malaikat. Ketika dia masuk, di atas istana ada kedua orang tuanya duduk dilayani ribuan bidadari. Didekati kedua orang tuanya, "Wahai anakku, kanapa ikam kada masuk?" Ujar anak tadi, "Wahai mama, aku mimpi pertama kanapa kada dibolehkan masuk? Pian kada katuju kalo lawan aku?" Ujar mama abahnya, "Nak, mimpi pertama tadi kami belum ada lagi di surga ni, nak ai. Ini berkah ikam, nak ai. Berkah mama ikam tadi maninggali warisan 1 dirham kam sumbangkan untuk Maulid Nabi Muhammad, maka Allah mengutus malaikat menjemput kami dalam dimasukkan Allah surga yang istimewa ini, nak ai. Ini berkah ikam, nak ai." Ha, untungnya kuitan tu Mawarisi kita nih, maninggali pahumaan, maninggali toko, maninggali duit, maninggali macam-macam. Satiap tahun gunakan warisan kuitan tu nah, handak mamperingati Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Luar biasa. Ngaji maadakan luar biasa. Labih 1 dirham nih hitungannya pian. Makanan pulang. Ya kalo, luar biasa bergembira nah. Bakipas jar kuitan sidin dalam kubur muslimin belum meninggal. Masih hidup, alhamdulillah ya kalo, alhamdulillah. Nah, ini orang keistimewaan, orang nang katuju mangumpulakan orang membaca Maulid Nabi Muhammad. Di antara orang nang senang menghidupkan, memeriahkan kelahiran Nabi Muhammad, usahanya babarkah, kada mau baturun. Nah, maka akhir zaman ni sabarataan naik, gula naik, bensin naik, susu haja nang turun. Kada kawa dinaiki susu. Ya Allah. Apa lagi kam susu? Kada tahu. Kada tahu susu. Nah, jadi bila kita tuh handak hidup nyaman, tentram, perbanyak salawat lawan Nabi Muhammad. Kita ingin hidup bahagia, salawat kuati. Karena di akhir zaman ini kita kada kawa lagi mancari nang guru nang mambimbing kita tuh, asal yang salawat aja lagi. Banyak tuh salawat. Kada kawa ikhlas kita, apalagi di akhir zaman ini nang kakanakan tahu banar di TV, nang kuitan katuju jua. Nang mama dalam jubah baca Yasin. Yasin wal Qur'anil Hakim, innaka laminal mursalin ala siratim mustaqim. Datang nang anak, "Mak, sinetron mulai." Sadaqallahul azim. Ha. Kada usuk lagi sudah. Jadi orang tu nang bujur-bujur mahabbah, cinta lawan Nabi Muhammad, inya bisa menggunakan batang tubuh ini. Kenapa? Karena batang tubuh ini tercipta dari nur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amun kada berkah nur Rasulullah, Allah kada menciptakan semesta alam ini, hanya berkah nur Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makanya Allah lawan Muhammad kada mau tapisah. Bila urang tapisah kada Islam, bila urang tapisah sabuting kada Islam jua, kada baiman. Makanya Allah lawan Muhammad selalu berdampingan. Barang siapa mengucapkan Nabi Muhammad, sama mengucap Allah Subhanahu wa Ta'ala. Contohnya di batang tubuh kita ini nah. Ini batulisan Muhammad, serba dua Allah ciptakan di batang tubuh. Apa contohnya? Allah ciptakan dua buah mata. Ini mata dua ada. Bila sabuting picak. Makanya mustahil picak tu kada malihat, sabelah haja. Bila buta dua belah. Allah ciptakan dua buah mata, satu penglihatan. Siapa nang bisa melihat? Nur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah ciptakan dua lubang hidung, dua, serba dua, cek masing-masing. Pian tutup kada mandangar sabalah, namanya bangang. Bilanya kadua belahnya tuli. Aku ja wahini ampih dah tuli. Bapa ngapa pian ka mantri? Ha? Ya, ha, tuli. Allah ciptakan dua lubang talinga, satu pendengaran. Siapa nang bisa mendengar? Nur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah ciptakan pulang dua lubang hidung. Hidung dua, dua kada? Amun sabuting, mingsang. Ada kisah bahari urang mingsang. Dua itu. Si mingsang ini mulai pamangkih, Banjarmasin. Naik motor kol. Bahari kan ada motor Avanza, motor kol. Si mingsang ni masuk ka taksi, batatai supir lah pulang. Ka Banjar nah. Ka Banjar biar laju. Sampai di Banjar, turun si mingsang. Manggawil supir. Barat mak. Supirnya ni aneh bin ajaib, sakti mandraguna. Supirnya ni manoleh kada, maambil duit kada, manyahuti kada, diam. Manggawil pulang ai. Mana Makbel? Diam supirnya ni. Sisingut panjang. Sakti mandraguna tadi pang, mangoleh kada, maambil duit kada, manyahuti kada, diam. Darah 120 naik ke kapala mingsang. Ujar si mingsang, ikam berai bila kada manyahuti, kada kubayari. Ikam berai bila kada manyahuti, kada maambil, kada kubayari. Tatap badiam. Mangoleh kada, ambil duit kada. Wah, ngaran urang sarik pian, mangancing lawang tu 120 per kilometer. Motor kol tu, sakali mangancing. Bang! Itu lawang kol tuh gugur tiga biji baru takipai. Tarus kolnya sampai ka Pal Anam. Ujar panumpang di belakang, takajut-kajut aku supirnya, bungul ai. Ikam kada manyahuti, kanapa? Kasiannya orang diambil kami di Angsel, jar nini di belakang. Ujar kai di higa, eh, bungul ikam, bungul ai. Ya. Ih, bamamai dulu. Sampai ka Pal Anam, ujar supir, tahulah aku kada manyahuti tadi. Bapaling supir tu, apa jawaban sidin? Handak aku tajinggung. Sama. Handak aku tajinggung. Ujar supir, amun kusahuti, nah, ambil 20.000, apa kabarnya? Ayo, ayo, pinjol dua bigi. Amun tiga bigi baut, ujarnya kutukaran ka ujung murung, paling 20.000. Sama kok. Iya, pian, han, tu sama-sama mingsan mulai. Nah, Allah ciptakan dua lubang hidung, satu penciuman, penciuman nur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah ciptakan dua bibir, satu ucapan, ucapan nur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Samunyaan serba dua, tangan dua, batis dua, kapala dua. Kaya masing-masing. Bujuran. Nah, saraba dua Allah ciptakan, makanya Allah lawan Muhammad kada tapisah. Nah, amun tahu batang tubuh dari nur Rasulullah, pasti samunyaan amunnya mahabbah lawan Rasulullah. Qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhbibkumullah, umpati Rasulullah. Bilanya maumpati Rasulullah, gawian nang barataan ni pasti maniru Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Oh, mataku dari Rasulullah, kada katuju malihat nang bini batelanjang. Ya kalo, ini talingaku dari Rasulullah, mandangar nang bagus-bagus. Hidungku dari Rasulullah, mancium nang harum-harum, nang bagus-bagus. Jangan kantut dicium, bau harum. Dicium. Ya Allah, kantut dicium. Bahari, kami bahari pamanggi itu kan bakisah di kamar. Kisah orang kantut babau. Tahu lah pian? Wah, pian di kamar kita santri pamanggi itu, pian kada nyaring, kada ditumbur seasramaan buhan. Mancium bau kantut, ya Allah. Ini iya, kada orang Alabiu, orang Kaluata. Makan apa, Pak? Makan wadi, ya Allah. Maitihi wadi ja kanyang parut, apalagi belum makan. Ini ada orang imbah kawin, pian. Imbah kawin, pangantin tadi handak makan ka padu kan, dimasuki maling. Maling ni handak mancutang kadu pangantin. Sakalinya pangantin tabulik kada jadi, nasi belum masak, masuk ka kamar. Pangantin, maling kada kawa kaluar, masuk di bawah ranjang. Tusuk di bawah ranjang, Haji Sugian tu lah. Wah, pangantin di atas, maling di bawah ranjang. Tiba-tiba nang bini nang bungas di bakantut babau haruk. Pangantin nang bini babau haruk kantut. Umbut nang laki, ya Allah, kantut babaunya siapa di bakantut? Maling kada kaluar. Ujar nang laki, ikam kada bakantut. Ujar nang bibinian ni bilang rupa bungas, supan mangakui kantut babau, supan. Imbah kawin. Kadada kai aku bakantut, ikam kalu kai kada bakantut kada marasa. Bungulan lagi, amun aku ni bakantut marasa kalimat kaluar angin. Amun ikam kada bakantut, ini aku kada bakantut, berarti maling lah. Kaluar maling di bawah ranjang. Nah, aja maling kaluar. Aku wani haram maling bakantut ka maling. Ya Allah. Kisah maling. Nah, setengah jam, 10 menit lagi mudah-mudahan. Kisah maling. Nah, ciptaan Tuhan ini digunakan amun sudah penglihatan nur Rasulullah, penciuman nur Rasulullah, talinga nur Rasulullah, bibir, ucapan nur Rasulullah, katuju berselawat aja, tangan katuju membaca nang bagus-bagus, batis katuju mahadiri majlis taklim. Siapa ini ada majlis, ada Guru Taufik, datangi. Guru Atailah, datangi majlis, kada rugi. Urang nang hadir di majlis ilmu tu dikatakan kitab-kitab Hidayatus Salikin karang Abdus Samad Al-Falimani yang pertama itu, baca situ. Barang siapa hadir di majlis ilmu walau sesaat, sekedar mamarah susu, susu tahulah. Tahu susu kambing. Satumat nang mangacak kaluar, satumat di majlis taklim, sama pian sambahyang sunat 1000 rakaat. Nyamannya. Pakai hitung sih nah, berapa jam pian? Nah, ada nang kipuk-kipuk taguring, tapi ada guring pang kisah macam-macam. Ada nang bagawi sangkadi. Binian di belakang bakumbah-kumbah aja lah. Kaumapan sidin. Ya Allah. Barakah pian, keringat pian, panat pian, insya Allah itu untuk meraih syafaat Nabi Muhammad pian. Alhamdulillah. Jadi kita banyaki bersalawat lawan Rasul. Tahu sudah batang tubuh ni tujuh sabarataan dua, gunakan lawan Rasulullah. Bacaramin dua kalo. Siapa nang caramin tu kita, nang sini siapa? Rasulullah, nur Rasulullah barataan. Barakah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jangan lupakan Nabi Muhammad. Handak makan, ingat lawan Nabi. Handak bajalan, ingat lawan Rasulullah. Tu urang sudah karam di nur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Guru Sakumpul tu. Handak tersenyum, senyum Rasulullah. Handak makan, makan Rasulullah. Handak guring, kaya apa cara Rasulullah. Nah, kaya pian katuju maunjun lah. Pian bila handak panganaan maunjun, itihi bini guring. Bila bini guring bahiring subalah kiri, isuk maunjun subalah kiri, bini umpat lah, timbai lah subalah kiri. Panganaan. Bukan. Kaina bila bini bahiring subalah kanan, isuk maunjun subalah kanan, bini umpat, jangan subalah kiri. Bila bini batelantang, hantuk nadir, ai. Nadir maunjun. Nah, jadi mudah-mudahan berkah maulid. Makanya orang nang katuju menghidupkan maulid, menghidupkan sunnah Nabi Muhammad, hidupnya barakah, usahanya barakah, anaknya barakah, keluarganya barakah. Nah, jadi kalau kita handak sugih, perbanyak salawat lawan Nabi. Di akhir kisah ulun, akhir ceramah ulun, ulun kisahakan terakhir, mulai dikisahakan ke lain, kisah urang handak sugih. Nah, kisah ini antik pian. Ulun hanya berkisah lawan Guru Udin Samarinda, baadu kisah lawan Samarinda, kalah sidin. Hal kisah ulun ni urang handak sugih. Jadi di Sampit ni sidin paling miskin, di Sampit ni sa-Kabupaten Sampit sidin paling miskin. Misalnya, jadi ujar nang bini abahnya, coba pang batakun lawan guru siapa, misalnya Guru Atailah ya lah. Rumah sidin tu mana? Sama, jauh. Kurang labih 50 kilometer. 50 kilometer. Ukur saurang tahu. Ujar nang bini, coba pang batakun lawan guru tu nang amalan, sakira kita ni baubah panghidupan. Berangkat nang laki. Nang laki ni nang urang miskin kan, dia basapida motor pang tu ka rumah guru tu bajalan batis. 10 kilometer bajalan tiga kali capal pagat. Sambung cuk baduk kada tahan, sambung anti patir makin kada tahan, sambung rungut japang, sudahnya sampai ka rumah guru, habis sandal, kada basandal lagi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Guru. Nggih, jar guru. Apa habar? Ulun ni guru ai disuruh bini ulun maminta amalan, kami ni sakira kami sugih. Ulun, kami di Sampit ni guru ai, tahu haja kalu pian, tiap bulan pambakal itu maakali baras raskin. Baras buluk. Nah, ada amalan sakira kami ni sugih, bisa panghidupan, bisa bausaha rumah nang ganal jua, macam-macam usaha. Sudah barapa 50 tahun dah kami ni bausaha kada mau sugih guru ai. Ujar Guru Atailah, ada ai, nang handak sugih ada. Amalakan sambahyang duha setiap hari 12 rakaat atau lapan rakaat. Uma, uma guru lah. Sambahyang duha guru lah. Uma guru, aku ni sambahyang guru ai satahun dua kali. Idul Fitri, Idul Adha ja guru ai. Amun sambahyang duha, tak ada tahu ja aku guru ai. Aku ni urang anak jua asal guru ai, tak ada tahu ja aku, he. Nih. Ujar guru pulang, uma kaya apa ikam handak sugih, nang wajib kada digawi, apalagi nang sunat, nang lain aja guru ai, jangan sambahyang. Ada ai jar Guru Atailah, amun ikam handak sugih jua, baca ayat 1000 dinar, "Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib," sampai akhir, dibaca 2000 kali sehari. Uma. Banyaknya guru ai. Kada sanggup aku guru ai, tak ada tahu ja aku ngintu bacaan. Aku ni mahir baca Latin, Arab tak ada bisa ja aku. Uma ini Guru Atailah. Sambahyang kada bisa, baca Arab kada bisa, handak sugih lah ikam. Nang lain aja guru ai, jangan nang kaya itu, barangkali napa, tulisan nang apa kah, asal sugih. Asal aku ni bulik pina bini batakun, mana birin guru, ada nang kubawa, amun kadada bini ulun tu guru ai, amun sarik ngalih babisaannya. Ditimbai ka sungai, buhaya gin maluak bini ulun tu guru ai. Bulik, ujar guru, ikam mun handak sugih jua, bawa batu tiga bigi. Batu gunung ganal kaya samangka. Oh, Pak Guru, batu lah. Ai, batu ini sudah kubacaakan. Batu ni bila ikam ambung kena ucapkan salawat kepada Nabi Muhammad, gugur, sambat jadi amas, jadi amas. Ambung kadua jadi intan, jadi intan. Asal mengucapkan salawat lawan Nabi Muhammad, jadi apa permintaan. Rupa-rupanya guru ini wali jua sidin. Buat dalam karung, hampim batu. Sapanjang jalan mambawa batu ni ujiannya luar biasa. Ni cerita nang bagus. Rajaki sudah di hadapan mata, nasib Allah nang manantuakan. Sakulah sama, gurunya sama, harinya sama, hapalannya sama, nasib berbeda. Kada tahu nasibnya. Bawa ai sampai di muka rumah nang bini, di muka lawang bakacak pintu. Ujar nang bini, "Napa dibawa?" Wah, ini pian, Pak, kaya guru ni pian ceramah misalnya, ceramah nang kaya ini. Bini bamamai di rumah, hilang konsentrasi nah. Ih, hilang, siapa hiring pulang ini. Wah, bini. Ujar nang bini, "Nangapa dibari guru tadi, nangapa?" "Aku ni, aku umanya ai disuruh guru tadi sembahyang dua, kada bisa aku han," ujar nang bini. Makanya rajin-rajin ka majlis ilmu, turun bungul ai. Jangan nak guring ha di rumah. Makanya kada bisa to. Imbah tu pang nangapa? Di Baitul Athaillah ai suruh baca ayat 1000 ni nah, kada bisa jua aku han. Lagi halus sakulah kalau jam iih. Ini begitu asam ha. Bapak nangapa? Ni pang dibari guru batu tiga bigi. Amak bungulnya. Di muka rumah badayau batu. Nang ini kam bawa batu. Ai, batu ini batu sakti mandraguna, ujar guru. Bila kita ambung, gugur, sambat jadi amas, jadi amas. Ambung kadua, jadi intan, jadi intan. Ambung katiga, jadi berlian, jadi berlian. Ujar nang bini, ambung wayah ini jua. Baiingat mulai lapah lagi. Cuma nang bini ni sabuting panyakitnya, urangnya latah. Gigiran. Ujar Banjar pangajutan. Nang bini ni manyanga tarung, kacang. Nang laki di palatar, di mana, di apa namanya ni? Di muka rumah tuh. Teras kah? Di palatar mahadapi batu tiga bigi. Ambil batu sabigi, nang bini di balakang pahala rumah manyanga tarung. Laki kalaparan kan? Biar maambung, "Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad." Pak, ambung, ganal batunya diambung tuh. Bang! Ujar laki, "Sugih!" Nang bini atuh takipik, "Sugih paner kalu," ujar. Wah. Karena tasauti paner, ya Allah. Langsung di rumah tuh, sok rinjing, cubih, baubah jadi paner berataan. Ya Allah. Ya Allah, sok rinjing, cubih, garbuk, apalagi tutup, kayu, baubah jadi paner di rumah. Ujar laki, "Ya Allah, kanapa ikam sauti paner? Aku tadi nyambat amas, aku takajut bungul ai." Nah, apa? Kabul kalo? Kabul kalo, kata Rasulullah. Jadi paner nah banyaknya. Dibuka kulkas, hibak jua paner. Ya Allah, guru ai. Ada nang ganal, wah. Ada nang halus, ada nang gipih. Uma, uma, ujar nang bini, "Ya Allah, kanapa aku takajut tasambat palir, jaka aku sambat amas tadi." Kada kawa aja laki, ujar nang bini, berarti batunya dua lagi. Ambung sabigi, hilangakan palir nih. Apa banyakan nanya? Sabuting kalijaran batis ngalihnya mun ikam bungul ai. Ketika batu nang kadua diucapkan salawat kepada Nabi Muhammad, Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Diambung batu nang kadua, hilangakan palir, kabur, hilang. Jampai amun laki, hilang pulang. Umpat sampai palir hilang, hilang amun nang laki. Ya Allah. Sabigi batu lagi. Uma, uma, jar sidin, taumpat-umpat, amunku hilang. Ya Allah. Ujar nang laki, aku kada hakun maambung lagi batu nang terakhir. Kaina mun kaambung sambat amas ikam tiwas, napa aku bapalir hidup bungul ai. Ikam haja maambung batu sabigi ini, tasarah ikam permintaan kepada Allah, aku ikhlas karena aku cinta lawan ikam dunia dan akhirat. Ujar nang bini, mun kaitu aku istiharah dulu 3 bulan. Batu ni dibawa tarus. Kalau aku gugur, tasambat palir. Kenapa lagi jadi amas? Batu guring dibawa, dikalambu kuningi, dikalambu hirang, batu kan nah. Anak sambahyang, andak di pasahapan bagamat, usalli pada duri, Allahu Akbar. Tacangang di batu nang ini. Ya Allah, sugihkah palir kah? Ada khusyuk lagi sambahyang. 3 bulan berlalu, mun kada laki kaya apa sudah. Nah, ini punya. Kan rajaki di hadapan mata Allah, nasib belum tantu. Berarti kata nang bini, sudah abahnya ai, buat apa aku hidup, rumah ganal, mobil banyak, amas banyak, sarang burung banyak. Kada baisi palir, kada nyaman jua. Nah, dangarakan bibinian. Amun baisi laki nang itu hidup haja sugih sudah. Jangan macam-macam tuntutan lawan laki. Ubah laki nang apa? Ambung haja sabigi batu ini, adaakan ampun ikam sabuting haja. Mungkin Allah nasib kita sudah menjadi orang miskin, asal kita menjadi umat Nabi Muhammad. Bersyukur kita, berselawat lawan Rasulullah. Mudahan kita di dunia ini miskin, di akhirat sugih. Ujar nang bini kaya apa, ujar laki, ambung sabigi batu, adakan palir ikam sabuting haja. Ketika maambung terakhir, pak, ambung, adakan palir lakiku sabuting. Nang bini takajut pulang, ganaliakan sadikit ya. Nah, jadi mudah-mudahan barataan malam ini sugih barataan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sebelum saya tutup ceramah malam ini, ulun akan dijajakan satu amaliyah yang mana kemarin ulun menghadiri haul daripada Al-Alim Al-Fadil Al-Arif Billah Kiai Haji Muhammad Salawani Abdan Bangil. Ketika itu ulun membawa Syekh Muhammad bin Ahmad Al-Busyiri Al-Yamani, salah satu cucu daripada pengarang Sahibul Burdah. Kata beliau, kalau kita ceramah di kampung-kampung, tolong ijazahkan amalan ini. Barang siapa membaca tiga kali baisukan, tiga kali kamarian, ditutup dengan doa salib, maka penghidupannya tahun yang akan datang berubah. Asalnya susah menjadi nyaman, asalnya miskin menjadi sugih, asalnya kada pintar jadi pintar, asalnya pambabal jadi panghapal. Ini juga dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dibaca, insya Allah pian berubah. Asalnya kada baisi sapida motor, bisa sapida motor. Asalnya kada babini, babini tahun kena. Handak manambah saikung, kada papa. Asal wani, amun ulun masih takwa, takutan sama nang tuha. Ini kita, ulun badua imbah magrib, ya Allah, mudahan dapat bini pulang tiga, ya Allah. Badua, bini ulun tangah malam badua. Ya Allah, mudahan laki ulun jangan babini, takabul bini dua. Nah, makanya sampai wahini kada kawa babini kita. Mustajab bini dua, ulun imbah magrib badua, bini tangah malam. Nah, kita katakan ini doa langsung daripada Al Habib Hasyim bin Muhammad bin Saleh Al Hamid Tanggul. Kalau pian pernah ke Jember, ziarah ke makam Habib Saleh Tanggul, di situ ada namanya anak sidin namanya Habib Hasyim bin Muhammad bin Saleh Al Hamid. Beliau waktu mengisi tausiah haul Guru Bangil tadi itu, ini dibaca. Ini baca, nanti kita baca, pian mairingi, habis itu ulun ijazahkan, ulun dapat dari beliau. Insya Allah, apa hajat pian tahun kaina berubah sabarataan. Nang belum haji, naik haji. Nang handak baumrah, baumrah. Insya Allah, berkah ini doa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma ij'alni mubarakan aina ma kuntu. Allahumma ij'alni mubarakan aina ma kuntu. Allahumma ij'alni mubarakan aina ma kuntu. Handap haja baca tiga kali kamarian, tiga kali baisukan. Doanya sabuting, handap haja doanya baca. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi anzilni munzalan mubarakan wa anta khairul munzilin. Nah, tiga kali baca sakali doanya. Barang siapa mambaca tiga kali baisukan, tiga kali kamarian, maka hidupnya tahun kaina barubah, usahanya sempit mudah, insya Allah. Ini langsung dari ijazah, langsung dari Habib Saleh Tanggul, beliau dapat daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Barang siapa pian handak memiliki dua ini, ulun ada membawa kalender 2020 Majlis Taklim At-Tazkiyah Rantau 2020, bukan 22.000. Rugi guru amun 20.000, 2.000 bangkrut. 2020, di situ ada gambar para ulama, orang-orang saleh, ada gambar Guru Sarwani Abdal, Guru Bangil, Guru Sakumpul, dan para habaibnya. Nah, pian maambil hadiahnya sukarela pian haja. Barapa pian handak, silahkan, asal jangan nang 1000 ha. Ya Allah, mun 1000, bah, kasihan, bebini haja kada kawa. Insya Allah, nang pian sumbangkan bahadiah untuk kalender dan doa ini, insya Allah sampai hari kiamat mangalir pahalanya. Kenapa? Karena kagunaannya duit hadiah pian kami untuk membangun lokal untuk anak-anak yang tidak mampu. Mudah-mudahan pian barataan barakah, mudah-mudahan kita barataan usahanya lancar, kita berdoa bersama-sama, mengangkat tangan kita berdoa kepada Allah, mudah-mudahan doa kami diistijabah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin, Sayyidina Maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. اللهم صل على نور الأنوار وسر الأسرار وتاج الأخيار ومفتاح الباب اليسار، سيدنا ومولانا محمد المختار وآله الأطهار وأصحابه الأخيار عدد نعم الله وإفضاله. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, ya Allah, kami berkumpul pada malam hari ini di rumah saudara kami Haji Sugianur, ya Allah, ingin memperingati, membesarkan kekasih-Mu Nabi Muhammad. Ya Allah, ampunilah dosa kami, dosa seluruh keluarga kami, jiran kami, guru-guru kami, berkah Nabi Muhammad. Ya Allah, seandainya yang hadir di sini ada mempunyai penyakit, angkat penyakitnya, ya Allah. Ganti dengan kesembuhan, ya Allah, berkah Nabi Muhammad. Ya Allah, seandainya yang hadir di sini, ya Allah, terlilit hutang piutang, ya Allah, berilah hadiah rezeki yang banyak agar dia bisa melunasi hutang-hutang tersebut berkah Nabi Muhammad. Ya Allah, seandainya ada orang tua kami yang masih hidup, ya Allah, panjangkan umurnya, sehatkan badannya, kabulkan hajatnya berkah Nabi Muhammad. Ya Allah, seandainya orang tua kami sudah menjadi penghuni kubur, ya Allah, ampuni dosanya, terima amal ibadahnya, kumpulkan dia bersama Nabi Muhammad. Ya Allah, jangan matikan kami sebelum jasad kami bisa berziarah ke makam Nabi Muhammad dan bisa berhaji, berumrah, ya Allah, berkat Nabi Muhammad. Ya Allah, jangan cabut roh kami sebelum kami bisa memandang wajah Nabi Muhammad. Ya Allah, apabila Engkau cabut roh kami, izinkanlah Muhammad di samping kami, ya Allah. Dan apabila jasad kami masuk ke dalam kubur, ya Allah, izinkan kekasih Nabi Muhammad menyambut jasad kami, ya Allah. Diberkati Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, izinkan kami pada padang mahsyar untuk meminum talaganya Nabi Muhammad. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, Rabbana atina fid dunya hasanah, wa fil kubur hasanah, wa fil barzakh hasanah, wa fil mahsyar hasanah, wa fil sirat hasanah, wa fil akhirati hasanah, wa qina adzabannar, wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wasahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Ulun banyak-banyak ampun dan maaf. Ini yang dapat ulun bisa sampaikan. Mohon maaf apabila ada penyampaian ulun, tutur kata dan bahasa nang tasinggung ataupun kada tasinggung, disengaja atau tidak sengaja, kurang dan lebihnya ampun maaf. Apabila kurang, tambahiakan, bila lebih, ulun bariakan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Demikian tadi mau'izatil hasanah yang telah disampaikan oleh Tuan Guru Kiai Haji Muhammad Noval Arni Al Ansori, pimpinan Majelis Taklim Tazkiyah Rantau. Mudah-mudahan apa-apa yang beliau sampaikan dapatlah kita kiranya mengamalkan di dalam kehidupan sehari-hari. Dan mudah-mudahan kita selalu menjalankan sunnah-sunnah Rasulullah di dalam kehidupan. Amin. Allahumma amin. Sekali lagi kami mohon jamaah sekalian bertahan dulu. Kita masuki acara yang terakhir, yakni doa. Sekali lagi mohon kepada Ustadz atau Kiai Haji Athaillah untuk memimpin, ya, supaya lebih lagi dipersilakan kepada beliau sekali lagi. Betul-betul. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Amin ya Allah. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amin. Ij'al jam'ana hadza jam'an maghfura. Amin. Wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Amin ya Allah. Wa la ma'ana wa la hawla wa la quwwata. Amin ya Allah. Wa la محسننا لعالمنا وعالمنا لعاملنا وعاملنا لمخلصنا. آمين. بفضلك وكرمك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل آخر كلامنا شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله. ثبتنا عليها غير مفتونين ولا خادعين ولا مغيرين ولا مبدلين يا رب العالمين. اللهم اصلح حوالينا ولا علينا. اللهم اصلح حوالينا ولا علينا. اللهم اصلح حوالينا ولا علينا. اللهم اسقنا بكأس حبيبنا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم شربة هنيئة مريئة لا نظمأ بعدها أبدا يا الله يا أرحم الراحمين. آمين يا الله. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم. منا ومنكم تقبل يا كريم. Dengan berakhirnya doa tadi, maka berakhir pulalah acara kita pada malam hari ini. Sekali lagi atas nama seluruh keluarga besar Bapak Haji Suginar mengucapkan terima kasih atas segala kehadirannya dan mohon maaf andai kata ada kekurangan, kejanggalan acara pada malam hari ini. Mari kita tutup sama-sama dengan membaca hamdalah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.